Tá sa gine lig ggóil se inta táhairte a bhí cineálta lena cheile a han le. A han rósa gud ggóil le iomlán le ceiliúradh a dhéanú ar an cineáltas. Bhil inniu a heitin an le speisialta seo. Agus lór me se le scáirí in Ghaelscoil na gCrann fa dúda. Tá cineáltas táhairteach a siúcar go mbíonn daoine brúnach an amana mar ní bhíonn daoine cineálta le. Tá sé táhairteach fásta mar thuig leis spin duine athru. Mar hampla, má dearmid maidí mai nó diadit nó fiú íomh deas a chuirt duine thuga le sin spin duine athru. Tá sé táhairteach le bheith cineálta má thaonn tú níos fearr fuad thaon nuair bhíonn tú cineálta le daoine eile agus bíonn daoine eile níos cineálta leat mar deirtear an rud a chuireann tú isteach féin tú éiris agus uirí seala. Má hiit sin duine ar scoil nó má tá siad sin nó brúnach. Curm ceirsiúrthu an bhfuil sí carcalóir. Éis ceile bhfuil bé. Bhí an dóin níos fearr má léironn gach duine cineáltas lena chéile. Is cuma céan dá atá ar ghrachan cén fear an pella thugan mu tacaíocht dó. Caithfí muidir le bheith inar gcónaí le chéile. Is cinnte mar sin ggóil an cineáltas fíorthabhairte do na scáirí an seo an Ghaelscoil na gCrann. Agus go dtuigeann siad go smír ggóil an cineáltas léarna le timpeall ar dearfa a chruthú de ahananne ar an scáil. Joseph Macaí, Nuacht Cúla4, Ghaelscoil na gCrann, a nómaí.